Bonsoir à tous et à toutes. Soyez les bienvenus sur la chaîne Vie en Christ pour une nouvelle séance de prière du soir. Ce soir, nous nous rassemblons pour invoquer la puissance divine et vaincre tout pouvoir maléfique de l'ennemi. Ensemble, nous repousserons les forces obscures et les renverrons à leur expéditeur. Préparez vos cœurs à recevoir la lumière divine et à vous unir à nous dans une prière puissante et libératrice. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne Vie en Christ pour ne manquer aucune de nos sessions de prière et recevoir des messages d'encouragement spirituel tout au long de votre semaine. Partagez cette vidéo avec vos proches et invitez-les à se joindre à nous pour cette soirée de prière puissante. Laissez un commentaire ci-dessous pour nous faire part de vos intentions de prière et de vos demandes spéciales. Ensemble, dans la foi et la force de l'Esprit Saint, nous vaincrons les ténèbres et embrasserons la lumière de Dieu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, je viens devant toi en ce jour, contrit, cherchant ta protection et ta délivrance face aux forces obscures et aux attaques spirituelles. Père céleste, dans le nom puissant de Jésus-Christ, je te demande de me couvrir de ton précieux sang. Je proclame que par la puissance de ce sang, je suis racheté, protégé et libéré de toute influence maléfique. Seigneur Jésus, toi qui as triomphé de la mort et de l'enfer, viens à mon aide. Par ta mort et ta résurrection, tu as écrasé la tête du serpent. Je te demande de briser toutes les chaînes qui m'entravent, de dissiper les ténèbres qui m'entourent et de me délivrer de toute oppression spirituelle. Saint-Esprit, Esprit de Dieu, souffle de vie, viens me remplir de ta présence. Remplis-moi de ta lumière, de ta paix et de ton amour. Que toute ombre de mal soit dissipée par la clarté de ta sainteté. Renouvelle en moi un esprit droit et raffermis ma foi en toi. Père éternel, je renonce à toute forme de péché, de malédiction et de lien spirituel qui pourrait m'éloigner de toi. Je demande pardon pour toutes mes offenses et je pardonne à ceux qui m'ont offensé. Délivre-moi des liens de l'ennemi et restaure-moi dans ta grâce. Saint Michel Archange, défenseur des enfants de Dieu, viens à mon secours. Avec ton épée céleste, défends-moi des assauts du mal et chasse loin de moi les esprits impurs. Que par ton intercession je sois fortifié dans la bataille spirituelle. Marie, Mère de Jésus, notre Mère, intercède pour moi auprès de ton Fils bien-aimé. Que par ta prière et ton amour maternel, je sois protégé et guidé sur le chemin de la sainteté. Seigneur, je te confie ma vie, mon corps, mon esprit et mon âme. Protège ma maison, ma famille et tous ceux que j'aime. Envoie tes anges pour me garder et me protéger des pièges de l'ennemi. Je reconnais ma fragilité face au mal et à l'obscurité qui rôdent autour de moi. Je sais que sans ton intervention divine, je ne peux espérer résister aux assauts des puissances maléfiques. C'est pourquoi, Seigneur, je me tourne vers toi, mon refuge et ma forteresse, pour te supplier de me protéger de tout danger spirituel et physique. Enveloppe-moi de ton amour inconditionnel et de ta lumière divine. Que ton bouclier de protection me garde à l'abri des influences néfastes qui cherchent à me corrompre et à me détourner de ton chemin. Éclaire mon esprit et mon cœur pour que je puisse discerner le bien du mal. Donne-moi la force de résister aux tentations et de rejeter les ténèbres qui tenteraient de m'envahir. Arrache-moi des griffes de l'ennemi qui cherche à me détruire et à me séparer de ton amour. Que tes anges protecteurs me défendent et me guident sur le sentier de la lumière. Ô Seigneur, accorde-moi la sagesse et le courage nécessaires pour affronter les épreuves et les défis de la vie avec foi et détermination. Que je ne succombe jamais à la peur ou au désespoir, mais que je demeure ferme dans ma foi en toi. Que la puissance de ton saint nom mette en fuite tous les esprits malfaisants et purifie mon être de toute contamination spirituelle. Que ta lumière divine dissipe les ténèbres et remplisse mon cœur de paix et de sérénité. Je te prie également, Seigneur, de protéger tous ceux que j'aime des forces du mal. Veille sur ma famille, mes amis et tous ceux qui me sont chers. Écarte de leur chemin les dangers et les tentations et guide-les sur le chemin de la lumière et de la vérité. Ô Dieu miséricordieux, exauce ma supplication et accorde-moi la protection dont j'ai tant besoin. Que ta volonté divine soit faite en toutes choses et que la lumière de ton amour triomphe toujours des ténèbres.
Je te demande pardon pour mes péchés et ceux de mes ancêtres, pour toute action, parole ou pensée qui a pu ouvrir une porte à l'ennemi. Je renonce à toutes les œuvres des ténèbres et à toutes les alliances avec l'ennemi, conscientes ou inconscientes, faites par moi ou par mes ancêtres. Par le sang précieux de Jésus-Christ, je brise et annule toutes les malédictions, les sorts et les enchantements qui ont été prononcés contre moi, ma famille et mes générations futures. Je proclame que je suis racheté par le sang de Jésus et que je suis une nouvelle création en lui. Seigneur Jésus, par ta puissance et ton autorité, je renonce et je brise toute malédiction de pauvreté, de maladie, de stérilité, de dépression, de confusion et de tout autre maléfice que l'ennemi a essayé de placer sur ma vie et celle de ma famille. Je te demande, Saint-Esprit, de remplir chaque espace vide en moi avec ta lumière, ta paix, ton amour et ta guérison. Je te prie de restaurer tout ce que l'ennemi a volé et de m'accorder la victoire et la prospérité dans tous les domaines de ma vie. Au nom puissant de Jésus-Christ, je lie et je chasse tout esprit impur, toute force démoniaque et tout esprit de sorcellerie qui a essayé de s'emparer de moi. Je les envoie au pied de la croix de Jésus pour qu'il en dispose comme il le souhaite. Seigneur, je te remercie pour ta protection et ta fidélité. Je te loue pour ta bonté et ta miséricorde infinie. Je te demande de placer une haie de protection autour de moi, autour de ma famille, de mon foyer et de tout ce qui m'appartient. Père, je te rends grâce car je sais que tu m'as entendu et que tu as déjà commencé à œuvrer pour ma délivrance et ma restauration. Je proclame ta victoire sur toute situation et je choisis de marcher dans ta lumière et ta vérité chaque jour. Je reconnais ma vulnérabilité face aux forces trompeuses qui cherchent à me détourner de ta lumière et à me conduire vers l'égarement. Je sais que sans ton intervention divine, je ne peux espérer discerner la vérité du mensonge et me libérer des chaînes de la manipulation. C'est pourquoi, Seigneur, je me tourne vers toi, mon guide et mon illuminateur, pour te supplier de dissiper les ténèbres qui m'entourent et de me révéler la clarté de ta vérité. Ouvre les yeux de mon cœur et de mon esprit pour que je puisse voir le monde tel qu'il est réellement, sans les distorsions et les illusions créées par les forces obscures. Donne-moi le discernement et la sagesse nécessaires pour distinguer la vérité du mensonge, les intentions pures des motivations malveillantes. Que je ne sois pas influencé par les paroles trompeuses ou les manipulations subtiles de ceux qui cherchent à me nuire. Libère-moi des liens de la peur et de la dépendance qui me maintiennent captif dans les ténèbres. Que je trouve le courage de me libérer des influences négatives et d'embrasser la liberté que tu m'as offerte. Ô Seigneur, éclaire mon chemin avec ta lumière divine et guide-moi vers la vérité. Que ta parole soit mon phare dans les moments de confusion et d'incertitude. Je te prie également, Seigneur, de protéger tous ceux qui sont aveuglés par l'obscurité et manipulés par les forces du mal. Ouvre leurs yeux et leur cœur à la lumière de ta vérité et guide-les sur le chemin de la libération spirituelle. Ô Dieu miséricordieux, exauce ma supplication et accorde-moi la clarté dont j'ai tant besoin. Que ta lumière divine dissipe les ténèbres et me guide vers la vérité et la liberté. Par la puissance du Saint-Esprit, éloigne de nous toutes les forces obscures qui cherchent à nous nuire. Enveloppe-nous de ta lumière divine, afin que nous soyons protégés et guidés sur le chemin de la justice et de la vérité. Seigneur Jésus, toi qui as vaincu le mal par ta mort et ta résurrection, sois notre bouclier contre les ruses de l'ennemi. Accorde-nous la force de résister à toute tentation et de rester ferme dans la foi. Ô Marie, Mère de Dieu, intercède pour nous auprès de ton Fils bien-aimé. Protège-nous sous ton manteau maternel et guide-nous vers la paix et la sécurité. Saint Michel Archange, défends-nous dans le combat. Sois notre protection contre la méchanceté et les pièges du démon. Que Dieu lui commande, nous t'en supplions. Et toi, prince de la milice céleste, par la puissance divine, repousse en enfer Satan et les autres esprits mauvais qui rôdent dans le monde pour perdre les âmes. Par ta puissance infinie et ta volonté inébranlable, réduis en poussière tous les pouvoirs maléfiques qui s'opposent à moi. Que ta lumière divine consume les ténèbres qui les entourent et les disperse aux confins de l'univers. Brise les chaînes spirituelles qui me lient à ces entités négatives et libère-moi de leur emprise maléfique. Que ta force purificatrice
chasse de mon être toute influence néfaste, et restaure mon âme à sa pureté originelle. Protège mon esprit et mon cœur de leurs tentations et de leurs manipulations. Que ta sagesse divine me guide et me fortifie pour que je puisse résister à leurs ruses et demeurer ferme dans ma foi en toi. Ô Seigneur, entoure-moi de tes anges protecteurs et que leur présence lumineuse me garde à l'abri de tout danger spirituel. Que leur force céleste repousse les assauts des esprits maléfiques et me protège de leurs influences néfastes. Ô Dieu miséricordieux, exauce ma supplication et accorde-moi la protection et la libération dont j'ai tant besoin. Que ta volonté divine soit faite en toutes choses et que la puissance de ton amour triomphe toujours des forces du mal. Seigneur, je te prie de placer ton précieux sang sur chaque porte de ma vie, que ce sang soit une barrière puissante contre toutes les forces du mal qui cherchent à entrer. Je prie que tu fermes les portes aux influences négatives, aux esprits oppresseurs, aux malédictions héréditaires et à toute autre forme de mal qui pourrait tenter de me nuire. Jésus, tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Ton autorité est suprême sur toutes les puissances des ténèbres. Je te demande d'exercer ton autorité dans ma vie et de fermer toutes les portes que l'ennemi a ouvertes. Que ton feu purificateur consume toute œuvre maléfique et que ta lumière divine éclaire tous les coins sombres de mon être. Père céleste, je te prie également de m'accorder la sagesse et la force dont j'ai besoin pour discerner les plans de l'ennemi et pour résister à ses tentations. Que je sois toujours vigilant et que je m'appuie sur ta force pour combattre les forces du mal. Seigneur, je te remercie pour ton amour infini et ta protection constante. Je place ma foi entièrement en toi et je sais que tu peux me garder à l'abri de tout danger. Ferme les portes de mon esprit, que mon esprit soit un sanctuaire de paix et de pureté, rempli de ta présence et protégé de toute influence maléfique. Que mon âme soit purifiée par ton sang et remplie de ton amour, me rendant résistant à la tentation et au péché. Que mon corps soit un temple du Saint-Esprit, protégé de la maladie, de la blessure et de toute attaque physique. Que ma famille soit entourée de ta protection divine, à l'abri des conflits, des divisions et des influences spirituelles négatives. Que mes finances soient bénies et protégées de la fraude, du volume et de toute perte injustifiée. Que mon foyer soit une maison de paix et de sainteté, libre de toute présence maléfique et remplie de ta lumière divine. Que mon ministère soit protégé de toute interférence satanique et que tes plans soient accomplis avec puissance et efficacité. Père céleste, annule et détruise toute activité satanique dans nos vies, nos familles, nos communautés et notre monde. Nous te demandons de nous protéger et de nous délivrer de toutes les œuvres des ténèbres. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous prenons autorité sur toutes les forces du mal qui cherchent à nous nuire. Nous brisons et anéantissons toutes les malédictions, les sorts, les enchantements et les influences démoniaques qui ont été lancés contre nous. Par le sang de Jésus, nous proclamons notre liberté et notre victoire sur toutes les puissances des ténèbres. Seigneur Jésus, tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Tu as triomphé de Satan et de ses démons à la croix. Par ta résurrection, tu as démontré ta puissance et ta suprématie sur toutes les forces du mal. Nous nous réfugions en toi et te demandons de nous envelopper de ta protection divine. Esprit Saint, nous te prions de remplir nos cœurs et nos esprits de ta présence. Éclaire-nous de ta lumière et guide-nous sur le chemin de la justice et de la vérité. Donne-nous la sagesse et le discernement pour reconnaître et résister aux ruses de l'ennemi. Nous proclamons que nous sommes enfants de Dieu, rachetés par le sang de l'agneau. Nous refusons et renonçons à toute forme de participation consciente ou inconsciente aux pratiques occultes ou satanistes. Nous demandons pardon pour nos péchés et ceux de nos ancêtres, et nous te prions de briser toutes les chaînes de l'iniquité qui pourraient nous lier. Seigneur, nous te confions nos vies, nos familles, nos amis et notre communauté. Entoure-nous de tes anges pour nous protéger et nous défendre contre toute attaque spirituelle. Renforce notre foi et aide-nous à demeurer fermes dans ta parole. Nous prions pour ceux qui sont prisonniers des ténèbres, afin qu'ils soient libérés et trouvent la lumière de ton salut. Utilise-nous, Seigneur, comme des instruments de ta paix et de ton amour dans ce monde.
Je sais que le diable et ses cohortes rôdent dans ce monde, semant la discorde, la confusion et la destruction. Leurs plans maléfiques visent à corrompre nos âmes, à nous détourner de ta lumière et à nous plonger dans les ténèbres du péché. Seigneur, je te supplie de ne pas les laisser accomplir leurs desseins maléfiques. Prends le contrôle de la situation, déjoue leurs pièges sournois et disperse leurs intentions malveillantes. Que leur obscurité soit consumée par ta lumière éclatante et que leur pouvoir s'évanouisse face à ta puissance infinie. Je te prie de protéger mon esprit, mon corps et mon âme de leurs influences néfastes. Ne permets pas qu'ils s'emparent de mes pensées, qu'ils influencent mes paroles ou qu'ils guident mes actions. Que ma foi en toi reste inébranlable, même face aux épreuves les plus difficiles. Seigneur, accorde-moi la sagesse et le discernement pour reconnaître les pièges du diable et pour les éviter. Donne-moi la force de résister à la tentation et de demeurer fidèle à tes commandements. Que mon amour pour toi soit mon bouclier contre toute attaque spirituelle. Je te prie également pour tous ceux qui sont victimes des ruses du diable. Qu'ils retrouvent la lumière de ton amour et qu'ils soient délivrés des chaînes de la servitude spirituelle. Guide-les sur le chemin de la repentance et de la rédemption, afin qu'ils puissent retrouver la paix et la joie en ta présence. Père céleste, tu es le Créateur de l'univers et le Seigneur de tout. Ce qui est stimaté de ta lumière chasse les ténèbres, et ta vérité expose les mensonges de l'ennemi. En ce moment, je te demande de répandre ta lumière sur toutes les zones de ma vie et de chasser toute obscurité qui s'y trouve. Seigneur Jésus, tu es venu pour détruire les œuvres du diable. Par ta mort et ta résurrection, tu as triomphé sur toutes les puissances des ténèbres. Je me tiens sur cette vérité et proclame ta victoire dans ma vie. Au nom puissant de Jésus, je lie et je chasse toute force démoniaque, tout esprit impur et toute influence maléfique qui cherche à me nuire ou à nuire à ma famille. Saint-Esprit, Esprit de vérité et de sagesse, viens et remplis-moi de ta présence. Accorde-moi discernement et sagesse pour reconnaître les ruses de l'ennemi. Donne-moi la force et le courage de résister aux tentations et aux attaques des forces du mal. Que ton feu brûle en moi et me purifie de toute influence négative. Je prie pour la protection divine sur ma maison, sur ma famille et sur tous ceux que j'aime. Que tes anges gardiens campent autour de nous et nous protègent jour et nuit. Que ta paix, qui surpasse toute compréhension, garde nos cœurs et nos esprits en Christ Jésus. Je proclame que Jésus-Christ est Seigneur de ma vie, de ma maison et de ma famille. Par le sang de Jésus, je suis racheté, et les forces des ténèbres n'ont aucun pouvoir sur moi. Que ta lumière brille en moi et à travers moi, dissipant toute obscurité et apportant la paix et la guérison. Je reconnais ma faiblesse et ma vulnérabilité face aux ténèbres qui rôdent dans ce monde. Seigneur, toi qui es lumière et amour infini, toi qui as vaincu le mal par ta puissance divine, je te supplie de m'entourer de ta lumière protectrice et de chasser loin de moi toute présence démoniaque. Ne permets pas aux esprits impurs d'avoir accès à mon âme, à mon esprit ou à mon corps. Garde-moi à l'abri de leurs tentations, de leurs manipulations et de leurs influences néfastes. Que ta sainte volonté soit faite en moi et que ta lumière triomphe de toute obscurité. Jésus, mon Sauveur et Rédempteur, par ta victoire sur la croix, tu as brisé les chaînes du mal et ouvert les portes du salut. Je te prie de me fortifier dans la foi, de me remplir de ton courage et de me donner la force de résister aux assauts du malin. Que le souvenir de ton sacrifice et de ton amour infini me servent de bouclier contre les forces du mal. Saint-Esprit consolateur, remplis-moi de tes dons de discernement, de force et de sagesse. Guide-moi sur le chemin de la vérité et de la lumière. Aide-moi à discerner le bien du mal, à rester ferme dans ma foi et à rejeter toute influence satanique. Vierge Marie, Mère de miséricorde, intercède pour moi auprès de ton Fils Jésus et implore sa protection contre les ennemis de mon âme. Que ton manteau maternel me garde sous ta tendre protection et me préserve de tout danger spirituel. Saints anges gardiens, veillez sur moi, protégez-moi et combattez à mes côtés contre les forces du mal. Que votre présence me réconforte et me rassure dans les moments d'épreuve et de tentation. Saint Michel Archange, défenseur du peuple de Dieu,
Brandis ton épée de feu et chasse loin de moi Satan et ses légions infernales. Que ta puissance céleste me protège de leurs attaques et me guide vers la victoire finale. Seigneur, je te prie de bénir ma maison, mon environnement et tous ceux qui me sont chers. Que ta lumière divine purifie et protège tous les lieux que nous habitons. J'abandonne à ta volonté toute présence démoniaque qui pourrait se trouver dans ma vie. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre. Car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière.
Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur,
Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie ». Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ceux yeux regardent, ceux paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le 3e jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux,
est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leur dessein amène leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre. Car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés.
L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux.
C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ceux yeux regardent, ceux paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le 3e jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu,
car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leur dessein amène leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre. Car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 8.
Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations. Tu détruis le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il?
L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira.